Mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen Tuhan, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 310 ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kita itadingken melumang, reh nge Dibata mulihken dahi kita. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku, i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 17 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan arah ende-endenta i bas Kitab Ende-endenta nomor 279, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibar geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku sabar i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu, sebab kubahan si jahat i bas mataNdu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku, perigi min aku maka masat kejahatenku, urasi min aku maka masat dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-enden pujinta i bas Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. kita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemi, arah ende-endenta i bas nomor 309, siendeken kami ayat si pemena ras si peduaken. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14, enda i bas Perjanjin Lama. Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda katana, Pertoton muji Tuhan. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sebab Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku, ola endesken aku kempak musuh-musuhku. Si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Si barenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada geluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas erbage-bage kiniulin si isehkenNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, janah igejapken kami keleng ateNdu seh i bas paksa enda pe. Bapa, kentisik nari ate kami megiken kataNdu. KesahNdu si Badialah, si erkuasa, si si ngajari kami, gelah kami banci ngaloken kataNdu dingen nangkaisa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. KemahenNdu pe, o Tuhan, i bas keterbatasen si lit i bas ia, Tuhan masu-masu, janah Kesah Si Badia erdahin, gelah tep-tep kata si belaskenna reh i bas Kam nari. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitap Matius 20 ayat 29 seh ku ayat 34. Matius 20 ayat 29 seh ku ayat 34. Mari ras-ras sibegiken pengogen Kata Dibata, janah siukuri bas pusuhta sekalak-sekalak. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi regamna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana. E maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Seh jenda pengogenta, alu tema si enggo isikapken man banta nina, "Erlebuh man Tuhan, erlebuh man Tuhan." Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas ndalani kegeluhen, manusia si dem alu keterbatasen, megati ngenanami perbeben, ngenanami kiniseran, ngenanami erbage-bage persoalen, janah erkite-kiteken keterbatasen si lit bas manusia e, megati kita la ngasup nyelesaiken kerina persoalen ras perbeben i tengah-tengah kegeluhenta. Manusia itepa Dibata sebagai makhluk sosial. Jadi, adi makhluk sosial kita ikataken, tentu labo kita ngasup nggeluh sisada, kita butuh pertolongan. E maka, i bas kerina perbeben, i bas kerina persoalen, i bas kerina kearun ate, kebiaren si muncul i tengah-tengah kegeluhen manusia, kecenderungen kita selalu mencari pertolongan. Kita megati erlebuh man ise pe si iakap kita banci nampati kita, pulah i bas erbage-bage kiniseran, erbage-bage perbeben, kearun ate, kinisuin si jadi. Jadi, i bas megati persoalenta, tentuna labo ateta kita gedap i bas persoalen e. Bicara kita ngenanami kinisuin, nderkuh nge kita, gelah penderkuhta ibegi kalak, gelah banci kita isampati. Labo ka sigengken i bas kinisuin e asa mate. Jadi bage memang kegeluhenta sebagai manusia, selalu kita mencari pertolongan ndarami penampat, erlebuh kita adi kita sangana i bas perbeben ras kiniseran. Perpulungen si kelengi Tuhan, situasi enda siidah i bas bahan khotbahta ndai, i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. I jenda ituriken sada peristiwa i ja Tuhan Jesus mentas i kuta Jeriho, janah kebetulan i je lit dua kalak pentang si sangana, ya, kundul-kundul ntah ngadi i bas dalan si kebetulan ibentasi Jesus. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas cerita enda iceritaken uga kalak pentang enda ngenanami perbeben, ngenanami kiniseran erkiteken la ia erpengidah. Ia berusaha guna pulah i bas kiniseranna e nari alu mindo penampat man Tuhan Jesus si kebetulan mentas i bas dalan si ia kundul i tepi dalan e. Tapi memang adi sipergermetken, ntah pe adi sibayangken situasi enda, banci jadi enda sada peristiwa si mungkin saja luar biasa. Kai maka bage? Erkiteken i je ituriken maka kalak pentang ersura-sura guna jumpa ras Jesus mindo penampat, erlebuh man Tuhan Jesus gelah banci ia erpengidah. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, tentu situasi enda labo situasi si menguntungken man kalak pentang e duana. Erkite-kiteken i bas ia lit keterbatasen si erbahanca ia susah untuk langsung bertemu dengan Tuhan Jesus. Apai ka adi sibayangken, Tuhan Jesus enda enggo menjadi tokoh yang sangat terkenal. E ibuktiken maka kalak pentang pe si labo ndauh perdalanna, si mungkin hanya sekitar Jeriko ngenca, meteh ise Jesus, janah ersura-sura guna njumpai Jesus, janah ngerana ras Ia. Kalak si erpengidah saja pe banci jadi langa bo tehna Jesus e, ya. Tapi ia kalak pentang. Enggo tehna, berarti ma Tuhan Jesus enda menjadi sada tokoh yang sudah dikenal orang banyak. Konsekuensi akibat dari keterkenalan Jesus, tentu saja pasti melala nge kalak si ngikutken Jesus, melala kalak si berkerumun di sekitar Jesus seh maka mesera kal njumpai Jesus enda. Kuakap kita pernah nge sibegi turi-turin bage. Lit kalak si ngelanja kalak sakit, kebetulan Tuhan Jesus ngajar i bas sada rumah, ban la banci, ban teremna jelma la banci jumpa langsung ras Jesus, e maka terpaksa itantan si sakit e ku babo tarum rumah, italangi tarum rumah e, ipenusur ka si sakit e pas ku lebe-lebe Jesus. Bage me serana jumpa ras Jesus i bas paksa si ndai. Kita banci membayangkan bagaimana sulitnya kalak si pentang enda jumpa ras Jesus. Tambah si e ia la erpengidah. Aku secara pribadi kurenung-renungken ntah kubayang-bayangken. Dahndu i jenda erlebuh kap kalak pentang e. Tentu i bas ia erlebuh e, jelas isuratken pustaka ia pentang. Pasti la idahna Jesus e ja posisina. Banci saja Jesus arah kemuhenna mentas, banci saja Jesus arah lebena mentas, ntah doh denga nge Jesus e mentas, lenga seh, ntah enggo lewat, la sieteh. Adi kami banci berimajinasi, tentu kalak pentang enda erkiteken situasina si sulit, janah erpengarapen kal ia man Jesus, serko ia erlebuh ia man Jesus secara membabi buta. "O Tuhan, o Tuhan," la gia idahna Jesus e, ja kal tempat posisina, tapi la ia ngadi-ngadi ngelebuh Jesus, gelah Jesus enda banci megiken pemindonna. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sada pelajaran si banci sidat kita i bas kalak pentang enda duana. Dia tidak menyerah dalam keterbatasan si lit i bas dirina. Dia terus berusaha bagaimana supaya bisa seruannya itu sampai kepada Tuhan Yesus. Perpulungen si ikelengi Tuhan, asumsi enda iperkuat alu reaksi kalak si nterem si sekitar kalak pentang, si mungkin sangat terganggu dengan apa yang dilakukan kalak si pentang e duana. Gejek akap kalak, atena ndai jumpa ras Jesus, tapi kalak pentang enda duana megang usur sorana, serko-serko ia ngelebuh Jesus, menjadi sebuah gangguan iakap kalak si deban. Perpulungen si ikelengi Tuhan, aku pernah kubegi sada kuan-kuan nina bagenda, "Kam sor kapndu rende, tapi mbokbok ate kalak si megikenca." E kap e, mohon mekin. Kita megogo nari kal ateta ngendeken lagu e. Saja kite-kiteken soranta mon la sue ras musik. Ateta megogo, ate kalak segat bage. Kalak pentang enda pe bage kal. Enggo perasaan jelma si nterem. Ia megogo kal atena, ia sedih kal akapna, tersiksa kal ia erkite-kiteken pinakitna enda. Tapi i bas upayana, uga ia muat perhatian Jesus. Segat ate ka. Mon-mon kita janah ertoto e banci kita ngandung erkiteken beratna perbebenta. Tapi mon-mon kalak la kap angkana uga perbeben geluhta, seh maka mon-mon ngandung pe kita jadi pandangen ka kap jelma si nterem. Jadi memang dunia seringkali tidak bersahabat dengan orang-orang yang bermasalah, dengan orang-orang yang frustrasi, dengan orang-orang yang stres erkiteken beban hidup yang tinggi. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tapi si idah i jenda semakin ihambat kalak si nterem, kalak pentang enda erlebuh man Jesus, semakin megegeh ia erlebuh mindo penampat man Tuhan Jesus. Pengarapen kami, apa yang dilakukan kalak pentang enda duana menginspirasi kita, situhuna di dalam situasi COVID si genduari. Semakin sulit kita berjumpa dengan Tuhan melalui persekutuan kita biasa bersama. Harusnya semakin kuat kita berseru kepada Tuhan. Semakin berat COVID enda menjadi tantangan kegeluhen di tengah-tengah negaranta, harusna semakin megegeh kita ndahi Tuhan. Enda la kap bage. Man la kam buka gereja, cocok la kam siakap bage. Nah, tentu enda pasti kita akan jauh dari belas kasihan Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tokoh si muncul i jenda si menonjol, selain kalak pentang e duana, e me tentuna Jesus Kristus. Si menarik si enda banci siidah uga Jesus genduari menjadi orang yang sangat populer, yang kedatangannya dinanti-nanti banyak orang, termasuk kalak pentang enda duana. Nterem jelma si ngkeleweti Tuhan Jesus, tapi sada hal si menarik, maka Jesus mperdiateken seruan kalak pentang e duana. Iceritaken i jenda maka Jesus ngadi, janah ilebuhna kalak pentang enda duana. Perpulungen si kelengi Tuhan, tole pe iceritaken maka Jesus nungkun man kalak pentang e, kai kin sura-surana maka ijabap gelah ia banci erpengidah. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, pelajaran si banci sidat kita arah perbahanen Jesus. Si pemena, maka Jesus nggit megiken sora nderkuh kalak pentang. Dia mendengar orang yang erlebuh man bana alu sungguh-sungguh, e me kalak pentang e duana. Ngadi ia, ibegikenna kai pemindon kalak pentang e. Lit waktuna megiken pendilonta. Adi manusia, lenga tentu kita diatena, ya. Adi siidah genduari pejabat-pejabat negara, bicara reh kap ia ku sada kuta, nangkih motor ia, nterem masyarakat e ngalo-ngalosa, melambai-lambai kita, ia pe melambai-lambai bas motor nari, mesera nge ia ngadi guna ercakap-cakap ras kita. Memang genduari enca Presidenta Jokowi enda, siidah ka ia nggit ka rusur njumpai masyarakat ngerana-ngerana. Tapi pada umumna, biasana, adi kalak si enggo populer, mesera nge kita banci jumpa, mesera nge kita banci ngerana, mesera nge kita begikenna. Kecuali adi lit ka sangana perluna man banta. Tapi i jenda siidah uga Tuhan Jesus mereken waktuna, mereken perhatianna, megiken pendilo kalak si pentang, si banci jadi i bas masana, termasuk golongan orang-orang yang tidak dihitung, tidak diperhatikan, seh maka setiap seruan-seruan orang yang tidak diperhatikan enda dianggap sebagai gangguan nandangi jelma si nterem. Jesus punya waktu untuk kita, untuk mendengar seruan, untuk mendengar adi kita erlebuh, megiken penderkuhta, pengelebuhta, megiken pertotonta. Ya. Lit sada lagu ngatakenca nina bagenda, "Doa orang benar tentu didengar Tuhan, besar kuasanya." Adi kuakap, payo kal lagu ah ndai. Tapi la kuakap sepenuhnya payo. Sebab doa orang yang hina sekalipun, bahkan doa orang berdosa sekali pe, ingatlah Tuhan punya waktu untuk mendengarkan. Hanya persoalan apakah Apa yang kita minta dikabulkan Tuhan. Itu persoalan nomor dua, sebab banci jadi pemindonta pe labo ngena ate Dibata. Tapi inget, Dibatanta Dibata si erpemegi. Mungkin melala nge kalak si erlebuh man Jesus, nterem jelma, tapi Jesus mendengar seruan orang yang terpinggirkan sekali. Perpulungen si kelengi Tuhan, ikataken i jenda maka ngadi Jesus erdalan idilona kalak pentang, janah i bas ayat 34 ikatakenna, mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Perpulungen si kelengi Tuhan, jaman genduari melala kal kalak mempertontonkan kesusahannya di depan umum. Sakit ia, postingna, lit kalak susah, isorot ras si debanna. Melala motivasi kalak. Banci jadi postingan e hanya untuk mendapatkan komentar. Banci jadi gelah melala subscriber. E maka genduari pe aneh-aneh. Gelah melala pengikutta, jelma pe isakiti pe lo dalih, tawa ka kita, melala ka. Ya, lit ka kalak bagi-bagi sembako sampah, gelah melala si nontonsa, macam-macam. Tapi pertanyaannya, lenga tentu mekuah ate kalak kiniseran si lit bas kita, si tamaken kita ku media sosial e. Lenga tentu mekuah ate kalak. Banci jadi mekuah atena, itulisna je, "Kasian, semoga cepat sembuh." Gelah enggo saja, padahal lenga ka tentu bage ukurna. Tapi yang jelas, Pustaka Si Badia ngatakenca, adi kesusahenta sisehken man Jesus, si jelas Jesus e berbelas kasihen man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi tutus kita ertoto, erlebuh man Tuhan, terlebih-lebih sanga pandemi corona enda, radu ras kita tutus ertoto erlebuh man Tuhan. Masa la mekuah ate Dibata ngenen kita? Saja si jadi persoalan, adakah kita bagi kalak pentang enda erlebuh man Tuhan? Gia lang-lang pe ate kalak, akap kalak ia lebuh. Iteruskenna bahkan, dauh lebih megegeh ia, la ia peduli kai nina kalak, tapi tutus ia erlebuh man Tuhan Jesus, gelah ibegiken Jesus pemindon. Perpulungen si kelengi Tuhan, Jesus me inganta erlebuh si tepat. Ya. Sebab Ia dem perkuah ate, sebab Ia dem alu kekelengen. Banci jadi, adi erlebuh kita man manusia, isampati temanta nge kita. Tapi adi manusia si arapken jadi penampatta, tentu manusia si dem alu keterbatasen e pasti lit ka kekurangenna i bas engkelengi kita. Sebab engkelengi dirina pe banci jadi lenga bo ia ngasup. Tapi Dibata ngenca si sempurna, si ngasup erban kai pe, janah ku Ia kita erlebuh, sebab Ia dem alu perkuah ate bagi si ilakokenNa man kalak si pentang enda duana. Perpulungen si kelengi Tuhan, si terakhir ate kami singetken, uga respon, ya, uga pengaloi kalak si pentang enda duana, bage kenca malem ia ibahan Jesus, enggo lit pengidahna, ikataken i bas kalimat si terakhir, jenari ikutkenna Jesus. Kalimat penutup enda menjadi kunci man banta kerina, uga sikap nggeluh si payo i bas kita erdibata, terlebih-lebih kenca kita ngaloken pasu-pasu Tuhan. Menarik jenda erkite-kiteken bage kalak si melentang ndai enggo malem ibahan Dibata, janah responna e me ikutkenna Jesus. Pertanyaanna genduari man banta, selama enda melala pasu-pasu Dibata sialoken, melala mujizat-mujizat terjadi tengah-tengah kegeluhenta, bahkan mujizat e terjadi tanpa kita sadari. Ya, tanpa kita sadari mujizat e terjadi. Masihkah kita tetap mengikut Yesus di dalam kehidupenta? Ula kari tupung lit perbeben e erlebuh kita man Tuhan, tapi sanga megegeh kenca kita ipasu-pasu Tuhan, kenca ibegiken Dibata pemindonta, kenca ijabap Dibata pertotonta, je lanai mekabo kita idah-idah. Sanga wari lenggu enda kam, banci kita ertoto mindo penampat man Tuhan la erngadi-ngadi. Tapi wari Sabtu kenca reh udan, wari Minggu melala ka nge enda lanai kabo ku gereja. Enda erkite-kiteken Covid, kita la banci pulung i bas gerejanta. Sitotoken man Tuhan maka ngadi kari Covid e, biar aku lo ka kari kalak ku gereja pe, bage kam ndu ia dung Covid e berlalu, mis ka gawa-gawa ka kerina, kosong ka gereja ndai, bage lalap. Tentu enda menjadi tantangan man banta. Kalak pentang enggo ncidahken maka ingetna perbahanen Dibata, janah ikutna Tuhan Jesus ku japa pe ia lawes. E maka, i bas minggu enda, i tengah-tengah suasana Covid enda, mari dage ras-ras kita erlebuh man Tuhan. Ya. Ras-ras kita erlebuh man Tuhan alu tutus, subuh i tengah-tengah perminggunta, i tengah-tengah perpulungen jabu-jabuta. Apalagi kita i bas paksa enda sangana i bas situasi 10 wari ertoto. Sitotoken alu tutus man Tuhan, maka banci pandemi corona enda lewat i bas kita nari, janah siikutken ka pe Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo ibegiken kami. Banci jadi langa iangka kami, o Tuhan. Banci jadi langa idalanken kami. Tapi i bas erbage-bage kecibal kami kerina anak-anakNdu megiken KataNdu. Tuhanlah si masu-masu kami kerina. Gelah kami banci ngangkaisa ras ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Mekuah atendu nandangi kami kerina, Bapa. Berekenndu perkuah atendu, gelah kami banci nggeluh bagi si ngena atendu saja. Enda me toto sembah kami, bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ngaduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si muda-muda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo gege bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kumuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigegen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Nina i bas Roma 12 ayat 1a, "O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Iherta ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 302 ayat si pemena. Mari dage ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. Mari ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si mada kegeluhen kami. Sada bagin pemereNdu si lit i bas kami, Bapa, enggo ipepulung kami, janah iendesken kami mulihi man baNdu erkelang-kelangken gerejaNdu. Tuhanlah masu-masu kai si enggo ipepulung kami enda, la banci ipakeken gerejaNdu, sentudu bagi si ngena ateNdu, janah igunaken guna kemulian gelarNdu saja. Janah pe Bapa, kerina si tading i bas kami, ajarilah kami makekenca, gelah arah kerina si lit i bas kami banci ipermuliaken kami gelarNdu, Tuhan. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Tuhan si masu-masu, maka bangsa ras negara kami enda banci pulih i bas pandemik corona nari. Bereken kepentaren nandangi pemimpin-pemimpin kami, maka arah pebabaina kerina masyarakat enda banci jumpa kempak kesejahteraan ras erbage-bage kiniulin si enggo sikapken. Bage pe Bapa, la kami lupa notoken kerna kerina kekelengen kami, kerina serayanNdu si bergerak i bas bidang medis. Tuhan si masu-masu ia kerina, mereken gegeh ras kesehaten, mereken kepentaren, pasu-pasu jabuna, pasu-pasu kegeluhenna, pasu-pasu pendahinna, Bapa. Gelah i bas perjuangenna melawan penyebaran corona enda pe, terpuji gelar Tuhan, janah ia pe sehat-sehat ras mejuah-juah i bas kerina pelayanen si idahikenna. Keluargana pe Bapa ikawali, itemani Tuhan. Terem idah kami pe tenaga medis enda si menjadi korban i bas virus corona enda pe Bapa, Kam si megiken pingko-pingko keluargana, si njamini kegeluhen seisi jabuna. Tek kami keleng ate Tuhan, ringan i bas kerina keluarga-keluarga si erceda ate erkite-kiteken virus corona enda. Bage pe Bapa, itotoken kami kerina relawan-relawan, petugas keamanan, si ipake Tuhan guna menjadi alat menangkal penyebaran virus corona. Enda pe Bapa, Kam si masu-masu kerina jelma si terlibat, bage pe lit kerina anak-anak Tuhan si berdonasi, menjadi donatur dalam setiap aksi sosial kegiatan di tengah-tengah masyarakat enda pe. Enda pe Tuhanlah si masu-masu kerina anak-anak Tuhan. Toto pe kami Bapa kerna kerina perpulungen Tuhan, kalak Kristen i japa pe ringan i bas situasi si bagenda, Tuhan si masu-masu tetap megegeh, tetap megenggeng erlebuh man Tuhan, alu bage Bapa, tetap kami banci ngenanami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. O Tuhan, melala si ate kami pindo kami man bandu, tapi tek kami lebih asa si ngasup kami mempurisa isikapkenndu man kami. Enda me toto sembah kami bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Seh me paksana kita nehken padanta man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si padankenndu, kuendesken geluhku i teguh Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah ngendeken ende-endenta nomor 286, 286, ayat 1 ras si peempatken. Mari dage ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah Ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegiken. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangai Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem ateNdu ibahanNa. Amin.